Ing banal a Eukaristia, ban pasalamatan ing Ginu king kalam ning pangadiakono. King mitmung tula, saksian tamu ing pangayordin da ring kapatad tamung di Red Hikban Haldo, John Paul Cristobal Morales, at Joed Lacsina Mutuk, antimong diakono ning banal a kapulungan, a panimunan ning lubus kagalang-galang Florentino G. Lavarias, D.D., Arsobispo ning Arkidiosesis tamu. King mitmung tula at kambe ring pusung pasalamat, talakad tamu pu para king dalit a pamuklat ampon prosisyun panlub. Kambe nang Kristo maglakbe ta ngan king dalan a papunta king Ibpa, maging sala king balayan na. King lagyu nang Kristo Jesus. King lagyu nang Kristo Jesus, laudate, laudate Dominum, omnes gentes, laudate Dominum, exsultate, jubilate, per nos Domini, omnes gentes, laudate, laudate Dominum, omnes gentes, laudate Dominum, exsultate, jubilate, per nos Domini, omnes gentes. King lagyu na manasik tang bini, a manuyang kekatang iatad, pasyag king bie a manut dapat. King lagyu nang Kristo Jesus. King lagyu nang Kristo Jesus, laudate, laudate Dominum, omnes gentes, laudate Dominum, exsultate, jubilate, per nos Domini, omnes gentes, laudate, laudate Dominum, omnes gentes, laudate Dominum, exsultate, jubilate, per nos Domini, omnes gentes. Papasyag taya ing metung a Dios, a migtagumpe king kamatayan, ban bayung bie akamtan tamu. King lagyu nang Kristo Jesus. Laudate, laudate Dominum omnes gentes, laudate Dominum, exsultate, jubilate, per annos Domini omnes gentes, laudate, laudate Dominum omnes gentes, laudate Dominum, exsultate, jubilate, per annos Domini omnes gentes. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan mantabi kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kapulungan na ning Dios, king mitmung tula, pagmasusyan taya iting Eukaristia, at maus tamu king kekatang Dios Ibpa, ban panuanan ne iting pamitipun king kapamilatan ning pamitubud na king Banal a Espiritu. At nung nuring kapatad tamu, pitagulaling la king kasuyuan antimong diakono. Panalangin tala ban atagulaling dang lubusan ing karelang sarili king pamanyuyu king Dios at king kayang balayan. Bayu tamu misulu king amanu at makirake king lamesa na ning Apung Ginu, aminan tala pamu at sisian ding kekatamung kasalanan, uling maragul ya king pakalulu, ampong maula ya king ganaka at lugud ing kekatamung Talapangabus. Ginung Jesus, ikang dinatang ban tipunan mu la ring bansa king kapayapan ning kayarian na ning Dios, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang daratang king amanu at sakramento, ban pasiknangan mu kami king kabanalan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang datang king ligaya kambe ning kaligtasan para king banal a kapulungan mu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at ing pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, uli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristong bugtung nang Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Manalangin tamu. O Dios, a tinuru karing talasuyu ning banal a kapulungan mu, ban pagnasan ing sumuyu kesa king suyuan da la ring aliwa, panigapu mi keka. Pagalub mu sana kareting talasuyu mu, a king aldo iti, king grasya mu pinili mung maging kekang diakono, ing gelingan king obra, ing katapatan king kasuyuan, at ing alang kapagalan a pamanalangin. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magaring kayabe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Makayaliwa ne man ing taung midirikil king keyang isip, at migugunam king batas ning kakatas-katasan. Sasalugsugan na ing kabiasnan da ring taung minuna. Lalabas na ing panaun na king pamagaral karing propesiya. Sisikapan na la ring kasebian da ring taung bantug. At sane yang luluruk king kalamnan da ring talimhaga. Sasalugsugan na ing malalam dang kabaldugan ding kasebian. Pigugunaman na ing lihim dang turu ding talimhaga. Susuyu ya karing taung marangal, at makiarap ya karing mayupaya. Maglakbe ya karing aliwang bansa. Dakal ya sibukan king kayapan at king karokan da ring tau. Ganing aldo pa at king kabilugan ning pusu na, lalapit ne king Ginung miglalang kaya. Manigapu ya arapan ning kakatas-katasan. Bubuklat na la ring labi na king pamanalangin. At manigapu yang manyawad kapatawaran para karing kasalanan na. Nung burian na sana ning maulang Ginu, mikatmuan ya sana karing espiritu nang katalinuan. Pauranan nang amanung mamapse kabiasnan. At king panalangin na, mapse yang kapasalamatan king Ginu. Ing Ginu ituntun na sana king matulid, king beluan na at kausukan. Kabang migugunam ya karing lihim nang katutuan ning Ginu, pakilala na ing pegaralan na, at ipagmapuri ne ing batas ning kasunduan ning Ginu. Dakal la ring munye kapurian king katalinuan na, at kapilan man iti e makalingwan. E matda ing kapigaganakan na kaya. Manatili yang mabie ing lagyu na karing midalan-dalan a dayi. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Atyu ku keni, O Ginu, sabian mu kaku ing buri mu. Nanu man ing yuta Iutus mu kanaku, matula at makasadya ku. Nanu man ing pagawa mu kaku, pabie ke keka ing pusu ku. Atyu ku keni, O Ginu, sabian mu kaku ing buri mu. Nanu mang iutus mu kanaku, matula at makasadya ku. Nanu man ing pagawa mu kaku, pabie ke keka ing pusu ku. Menaya ku king mipnung kapibabatan, king Ginu a kakung palsintan. Aklis ku kayang pekiramdaman, at linigtas na ku king kasiran. Atyu ku keni, O Ginu, sabian mu kaku ing buri mu. Nanu mang iutus mu kanaku, matula at makasadya ku. Nanu man ing pagawa mu kaku, pabie ke keka ing pusu ku. Makapagmulala ing dapat mu, Ginu, alang kapara ing nasa mu. Bustan mung pasiag da ring labi ku ing katapatan at ing lugud mu. Atyu ku keni, O Ginu, sabian mu kaku ing buri mu. Nanu mang iutus mu kanaku, matula at makasadya ku. Nanu man ing pagawa mu kaku, pabie ke keka ing pusu ku. Matula kung pasalamat keka, Ginu, king saup at pamagligtas mu, at king oras ning kapagsubukan, e mu ku sana paimburisan. Atyu ku keni, O Ginu, sabian mu kaku ing buri mu. Nanu mang iutus mu kanaku, matula at makasadya ku. Kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Kapatad, anti ning ing Dios king keyang pakalulu, pigkalub na kekami iting kasuyuan, inya ikami naman e ke paisiralub. Pangilagan mi la ring kararaptanan a sukat pikarine a mararapat king makasalikut. E kami maglinlang, ni e mi pamaluktut ing amanu ning Dios. Bagkus, king pamanigtig mi king konsensya ra ding taung ating malinis a pilubluban king arapan ning Dios, panaral ming hayagan ing katutuan. Nung ing mayap a balitang panaral mi, lalto yang ating pangtabing, makatabing ya mu para karing taung painturu na king kapahamakan. E la maniwala uling bubulagan na la isip ning dios-diosan ning yatung iti. Tatakpan na la kaisipan, barang e akit ing salang saslag karela, ing salang manibatan king mayap a balita tungkul king kaligayan nang Kristo a larawan nang tune ning Dios. Aliwa ing sarili mi ing panaral mi, nune i Kristo Jesus ya ing panaral mi antimong Ginu. At ing kekaming sarili, pakilala mi antimong kekayung talasuyu, alang-alang kang Jesus. Ing Dios a sinabi, "King busal ning dalumdum lunto ing sala." Ya naman ing Dios a babie sala king kaisipan mi, ban miyaslaganan la king beluan tungkul kaligayan ning Dios. Kaligayan a saslag king lupa nang Kristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu. Aliwa ikayu ring memili kanaku, ali aku ing memili kekayu, at tilduan da kayu ban lumual at pasipamunga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing alagad na, Nung makananu na kung liguran ing Ibpa, makanyan da kayu naman liguran. Manatili kayu sana king lugud ku. Nung tutuparan yu la ring kautusan ku, makapanatili kayu king lugud ku, antimo nung makananu ku lang tiparan ding kautusan nang Ibpa ku, at manatili ku king lugud na. Sinabi ku kekayu iti, ban ing sariling tula ku manatili kekayu, at ban miganap ing tula yu. Iti ya ing kautusan ku, mikakalugud kayu. Antimo nung makananu ra kayung liguran, migit pang lugud ing tau, e ya manakit kesa ketang idaun ne ing bie na para karing kakaluguran na. Ikayu, kakaluguran da kayu, nung daptan yu ing yuyutus ku kekayu. E ra na kayu ausan pang alipan ku. Pablasang ing alipan, e na kamalayan ing dapat na ning panginuan na. Ausan da kayung kakaluguran. Uling pepabalu ku kekayu ing sablang abalu ku kang Ibpa ku. Aliwa ikayu ring mimili kanaku, ali, aku ing memili kekayu. At tilduan da kayu ban lumual at pasipamunga karing bungang mandatila. Ibie na kanita kekayu ning Ibpa ing nanumang aduan yu king lagyu ku. Ing yuyutus ku kekayu, yapin ing mikakalugud kayu. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu. Ding magnasang miordinan diakono, pasyag da king arapan ding malda, ing kapagnasan dang midaun karing sarili ra king kasuyuan king Dios at king banal nang kapulungan. Lumapit la sana kening arapan ding magnasang miordinan antimong diakono. Red Hikban Haldo, Virgen de los Remedios Parish, Dila-dila, Santa Rita, Pampanga. Atyu ku pu keni. John Paul Cristobal Morales, Saint Joseph the Worker Parish, Poblacion Floridablanca, Pampanga. Atyu ku pu keni. Joed Lacsina Mutuk, Nuestra Señora de la Divina Pastora Parish, Balukuk, Apalit, Pampanga. Atyu ku pu keni. Ing rektor ning Mother of Good Counsel Seminary, i Reverendo Padre Victor Nicomedes S. Nicdao, antimong pekaketawan ning kapulungan ning Dios, patutuanan na king meyakit lang karapat-dapat ding kandidatu para king banal a orden ding diakono, king lubus a kagalang-galang Florentino G. Lavarias, ing Arsobispo ning San Fernando. Lubus kagalang-galang a Ibpa, ing Indung Santa Iglesia, adwa na pu ing ordinan yu la deting kapatad tamu para king kasuyuan antimong diakono. Karapat-dapat lang miordinan. Kaybat na pu ning masusing pamanyuri, busal ning Iglesia nang Kristo at king rekomendasyun da ring mengasiwa king pangayubug da, patutuanan ku pu ing meyakit lang karapat-dapat. Manalig king kasaupan ning Ginung Dios at ing Talapagligtas tamung i Jesucristo, yayalal ku la ring kapatad tamu para king tungkulan ampong kasuyuan antimong diakono. Salamat, salamat, salamat king Dios. Antimong tanda ning pamananggap tamu karing kapatad tamung umeng miordinan diakono, pasalubungan ta lang palakpakan. Pilan banua ing milabas anya pung dala yu la reng kekayung anak keni king seminaryo, anyang kalub da keni atin lang pigsadyan. Atin karelang pigsadyan, yapin ing pamananggap king metung a sakramento, ausan tayang banal a orden or holy orders. At ngeni pu, miras ing puntung tanggapan deng mumunang diling orden. Atlu la pu rening orders a reni. Apin ing pamaging diakono, pamaging pari, at ing pamaging obispo. Wa man nung lawen taya ing setup na ning kekatang diocese ngeni, neng kaya kita mu ating pari, ating obispo, pero neng kai balamu dadalan ya mu ing deacon, ne? Dumalan ya mu, balamu wala talagang order of deacons. Ing pung kapulungan da ring obispo keti Pilipinas, magplanu kami pu na mika permanent deacons sana naman kanyan. Para bang kanita rening atlung orden a reni, atyu la, ne? Atyu la rening atlung orders. Ya. Ya, ibig pu lawan-lawan tamu nung permanent na la reni. Okay, so atyu la pu keni, at kekatamu ing present setup tamu, deng mai-ordain, balu mai-ordain pari, dalanan deng mumunang ordain ning diakono. Masanting siguru pigunaman taya ini, banta maging malino ya, e mu karening ma-ordain diakono, nune kekatamu mu naman, lalung-lalu na kanaku at karing kapatad a pari. Ne pu. Lalawen tamu, sabi na pin itang metung a obispung sinulat tungkul keng diaconate, although ing background keni, it's about permanent deacons. Pero nung lawen taya itang diwa ning kasuyuan ning diakono, it's still applicable kekayu. Nung lawen tamu, ing presensya na ning obispo at ing presensya na ning pari, metung yang paganaka, or it is a reminder keng Santa Iglesia that we depend on Christ the Head. Yapin na yang me-ordain tamu, we are configured to Christ so that we may act in the person of Christ as Head. Pero ing diakono, ing presensya na ning diakono king kapulungan ning Dios, paganaka ya king Santa Iglesia, king kekatamung dependence on Christ the Servant. Christ the Servant. O yan, maging paganaka kayu. Paganaka kayu keng Santa Iglesia that we depend on Christ the Servant. Pero pari ka, obispo ka, or diakono ka, ining e gana-ganang kasuyuan tamu ngeni, Manalumpakan ya ngan king kekatamung kapagnasan, busan tamung ing Dios suyuan na katamu. Busan tamu i Kristo suyuan na katamu. Ban king kasuyuan a tinggap ta king Apung Ginu, lalung-lalu na ikayung diakono, apakit yu at asalamin karing tau, nu makananu yang susuyu i Kristo. Bilang diakono, lalawen da kayu antimong ministers of charity. Ministers of charity. At bilang ministers of charity and unselfish service, metung ya ing kekayung papalad king Santa Iglesia, ya pin i Kristong talasuyu. At ang karening kekatamung pamamasa, lawan tala dening diwa a panagkat da lalung-lalu na kekayu. Munang-muna, ining libru nang Sirach. Metung a panagkat na, ya pin ing busan yung ing Dios suyuan na kayu, kapamilatan na ning pamamatawad. Sasabian na ning pamamasa nandin, abak pang maranun, migising ne ing talasuyu ning Apung Ginu. Ba yang manalangin at mangadi kaya at manyad yang kapatawaran karing kasalanan na. The best service na tanggapan ta king Apung Ginu, ya pin kayang pamamatawad kekatamu. E ye kakalingwan ita, ne? Para bang kanita, itang pamamatawad a ita, itang pamipaulagang a ita, ya ing maging diwa ning kekayung kasuyuan. At akit tamu, king kaduang pamamasa, i Pablo, sasabian na, uli na ning pakalulu ning Dios, miging talasuyu na kami. Because of the mercy of God, we have become His ministers. Balu taya siguru i Saulo, Saul. Anyang bayu ya makumberti, nu makananu yang bibie-bie. Dapot, anyang ing Apung Ginu, atagpuan ne papunta ya Damasco, karin, minarap na ning Apung Ginu ing kayang kasuyuan ning kapatawaran. At oyta ing e na kelingwan, Pablo. Itang kasuyuan na ning Dios, kasuyuan nang Kristo kaya. Na, sabian na pang Pablo, mete i Kristo para karing salasalpantaya, at aku ing number one karela, ngana. Masala yang masala kang Pablo ita. At karin ya manibatan ing diwa na ning kayang kasuyuan. Uling itang gewa nang ita ning Dios, ya naman yang buri nang miras at ipakilala karing tau. At ing ebanghelyung kekatang dimdam, na sabian na ning Ginu, kaluguran da kayu, ngana. At nung makananu na kung liguran ning Ibpa, makanyan da kayu naman liguran king lugud ku. At ing lugud a ita, there is another name for that. It is an unselfish, self-giving service. I did not come to be served, but to serve. At itang diwa na papanatilian ya. At makananu yang konkretung apapanatilian ini king diwa na ning kekayung pamaging diakono? Bilang diakono, muna, ikayu ing pakit king lupa na ning pamipaulaga, ing concern na ning Santa Iglesia karing tau, lalung-lalu na ring pakakalulu, material o spiritual a kakaluluan. Ikayu ing pakit kanita. Ikayu ing paramdam karing tau king lugud at pakamal na ning Santa Iglesia karela. Kadua, ikayu mu naman ing mamilatan between me and the priests and the people. At nanu ing pamamilatan yu? Ikayu ing manasbuk, ikayung paras kekami, nanu ing pamangailangan da reng tau. Nanu ing karelang aduan ban sumulung ing karelang bie at kasalpantayanan. Nanu ing karelang pagnasan. At yan yang idala yu kanaku, at yan yang idala yu karing kapatad a pari. Ngeni pung banuang iti, karening bayung ordin, atin ku pung gewang bayu na pamag-assign karela. Too much, too much, too much la pu. 2 months keng metung a parokya, then 2 months keng another parish, ketang third parish, 2 months. Atyu la karin, bang kanita pasaup tala karening kekatang kapatad atyu king parokya. At kening kekayung pamamunta karin, kapatad ming maging diakono, e ye kakalingwan ing kekayung tungkulan. Atyu kayu karin, ban pamilatan king pari ampo ring tau, ban ta miras nanu ing pamangailangan. At kapamilatan yu, miras mu naman karing tau ing pakamal at pamipaulaga na ning Santa Iglesia. Potang pupunta kayu karing tau, mag-be easy. Listen to their needs. Listen to their aspirations and dreams. At kaybat potang mipag-istorya kayu ning pari, bring this to his attention. Bang kanita abe yan king programa. Ban dasan tamu ing pamangailangan na ning kekatamung, ning kayang parokya. At malyari yu naman paras kanaku. Bang kanita akit tamu nanu ing kekatang gawan nung ini ing pamangailangan da ring laiko king mabilug a kekatamung arkidiosesis. Potang midala ka keng metung a parokya, at ing pari, abe na ka keng PPC, PFC meetings, lawen mi itang ating pamikatagun, bang kanita midin yang boses ing pamangailangan da ring tau king parokya. But that can only happen if you go to them. If you reach out to the people. At oyan yang idala kang Among. Oyan yang ipakit kang Among. Midala ka keng metung a parokya, turuan na ka ning pari nung makananung mag-manage finances, aliwa mu itang debit credit ing pisabian. Nune lawan la mu naman nung makananu reng bibie nang kalam ning Apung Ginu. Deni magagamit la bang kanita ing pamangailangan ding laiko mididinan pansin. Mamie kayung mungkahi. Pero e la kathang isip deng kekayung sasabian a kailangan. Kailangan you reach out to people. Engage them in dialogue. Listen to them. At oyan ing dala yu king pari. At dala yu mu naman kanaku. Paminsan-minsan siguru, we will have an opportunity to share. Bang kanita kapamilatan yu, abalu ku mu naman nanu ing pamangailangan da reng kapatad tamu na malyaring dinan pansin, not only on the parochial level, not only on the vicarial level, but on the archdiocesan level. Oyan ing kekayung tungkulan. Nya makasadya kayung arapan ita, makasadya kayung pakit yu nung makananu na pakamalan ning Santa Iglesia ding kekatang kapatad a laiko, lalung-lalu na ring pakakalulu. Makasadya kayu? Malyari pa naman ing murung. Makasadya kayung mamilatan, banta ing pamakitalamitam yu karing tau, akit yu ing karelang pamangailangan, oyan yang idala yu king kang Among o kaya king obispo. Agyu yu ita? Agyu yu? E yu lawen deng pengari yu, e la kayabe keni. Ikayu mu. Agyu yu? Okay. Nya makatakut ing tatalakaran yu. When you talk to the priest and bring to their attention what the people need, magsadya na kayu. Uling maganaka la reng pari, pakiramdaman da kayu. At neng kai, deng aliwa maganaka la, pero e ra pa makaing papalto. Nya panayan yung ganaka. So, concretely, oyan ing asahan na ning Santa Iglesia kekayu. Oyan ing asahan ku kekayu bilang diakono. Mai-ordain kayu ngeni, e na buri sabian ka-ordain yu, malasadu kong pari. Kanita makanyan keng papakilala ing pamag-ordain, ali. E ko malasadung pari. Uling mai-ordain kayu ngeni, e na ko mang pari. Mai-ordain kayu ngeni for the ministry. Kapamilatan ning ordination a ini, you become ministers of Charity. Charity. Ing kekatang Santo Papa, anyang agkat na katamu king mabilug a yatu to become part of synodality, the Synod on Synodality, binye ne itang tema Synod, ngana, Synod, kaybat communion, participation, mission. Karin ya ing kekayung maragul a tungkulan. How can you promote communion? By listening to the people and at the same time bringing the people's needs, aspirations, and dreams to me and to our brother priests. And ing kekatamung pamanese keng communion, no makananung ing church, ing kayang lugud at pakamal, dadala yu mu naman keng kekatang communities. O yan, ing kekayung tungkulan. Mananu na sanang, ining kekayung ordinasyon ngeni, katmuan na kayung kasaupan ning Banal a Espiritu, bang kanita tune pin, panamdaman da ring tau, mabie i Kristo not only as head, nune mabie i Kristo as servant. Busal tamu, kapamilatan na ning kekayung kasuyuan, na alang panenayan kabayaran. Amen. Saksian tamu ngeni ing pamipasyag da ring ume miordinan king kusa rang lub ganap karing sablang obra, katungkulan, ampon responsibilidad ning kasuyuan antimong diakono. Anak ku, bayu kayu sumulung king ordin ding diakono, pasyag yu pa mung hayagan ngeni, arapan ning banal a kapulungan na ning Dios, ing kapagnasan yung gampanan iting katungkulan. Laus king lub yung ipangaku king italaga ye ing sarili yu para king kasuyuan ning banal a kapulungan, king kapamilatan na ning pamanumpak gamat, at king kalam ning Banal a Espiritu? Opu, laus king lub ku. Laus king lub yung ipangaku ing gampanan yu iting katungkulan ning diakono, kambe ning mapagkumbabang lugud king Dios ampo karing kaparang tau. Ban iting upayang mantabe ampong sumaup karing pari at king kapakinabangan na ning balen Kristiano. Opu, laus king lub ku. Laus king lub yung ipangaku ing kalawat kayung matalik king misteryu ning kasalpantayanan, kambe ning malinis a konsensya, antimo ing panagkat ding apostol, at ipasyag ya iting kasalpantayanan king amanu ampong dapat, agpang king mayap a balita, at king tradisyun na ning banal a kapulungan? Opu, laus king lub ku. Laus king lub yu, ing ipangaku yung manatiling e talasawa, bilang tanda ning lubus a pangatagulaling yu kang Kristong Ginu, para king kayarian na ning Dios, king kasuyuan ning Dios, ampo ning tau? Opu, laus king lub ku. Laus king lub yung ipangaku ing sesen ampong palalaman yu ing espiritu na ning pamanalangin, a karampatan king kabilian ampong pamibie-bie yu, ing pamanatili kambe kaniting diwa, at agpang ketang aduan na kekayu, ing pagmasusyan yeng mitmung katapatan ing liturhian na ning oras, kambe at alang-alang king kapulungan na ning Dios, at para king kabilugan a yatu. Opu, laus king lub ku. Laus king lub yung ipangaku ing iyakma yung parati ing pamibie-bie yu king alimbawa nang Kristo, antimong talasuyu ning katawan ampong daya na king altar. Amen, kambe ning saup ning Dios. Ding miordinan, ipangaku ra ngeni ing kagalangan ampon kapamintuan da king Arsobispu tamu. Red, pangaku mu ing kagalangan ampong kapamintuan kanaku at karing maging kayalin. Opu, ipangaku ku. Mananu na sanang ing Dios a migmula king mayap a dapat keka, ya naman ing miganap kaniti. Amen. John Paul, pangaku mu ing kagalangan ampong kapamintuan kanaku at karing maging kayalili ku. Opu, ipangaku ku. Mananu na sanang ing Dios a migmula king mayap a dapat keka, ya naman ing miganap kaniti. Amen. Joed, pangaku mu ing kagalangan ampong kapamintuan kanaku, ampo karing maging kayalili ku. Opu, ipangaku ku. Mananu na sanang ing Dios a migmula king mayap a dapat keka, ya naman ing miganap kaniti. Amen. Pakamalan kung kapulungan na ning Dios, manalangin tamu king lubus mayupayang Ibpa, ba nang itugtug mitmung pakalulu ing grasya na karing keyang talasuyu, a king kanakan na pinili na lang mibilang king orden da ring diakono. Siklud tamu pu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Banal a Mariang Indu ning Dios, panalangin mu kami. San Miguel, panalangin mu kami. Banal a Anghel ning Dios, panalangin mu kami. San Juan a Talapaminyag, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Joaquin at Santa Ana, panalangin yu kami. San Pedro, panalangin mu kami. San Pablo, panalangin mu kami. San Andres, panalangin mu kami. San Juan, panalangin mu kami. San Lucas, panalangin mu kami. Ikayung sablang apostol ampon ebangelista, panalangin yu kami. Santa Maria Magdalena, panalangin mu kami. San Esteban, panalangin mu kami. San Ignacio ning Antioquia, panalangin mu kami. San Lorenzo, panalangin mu kami. Santa Perpetua at Felicidad, panalangin yu kami. Santa Ines, panalangin mu kami. San Gregorio, panalangin mu kami. San Agustin, panalangin mu kami. San Atanasio, panalangin mu kami. San Martin, panalangin mu kami. San Basilio, panalangin mu kami. San Benedicto, panalangin mu kami. San Francisco at Santo Domingo, panalangin yu kami. San Esteban, panalangin mu kami. San Vicente ning Zaragoza, panalangin mu kami. San Efren, panalangin mu kami. San Felipe ing Diakono, panalangin mu kami. San Procoro, panalangin mu kami. San Nicanor, panalangin mu kami. San Parmeno, panalangin mu kami. San Nicolas ning Antioquia, panalangin mu kami. Ikayung sablang banal a diakono, panalangin yu kami. San Juan ka-23, panalangin mu kami. San Pablong Kanam, panalangin mu kami. San Juan Pablong Kadua, panalangin mu kami. San Juan Vianney, panalangin mu kami. San Fernando, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod, panalangin yu kami. Beato Pedro Zuñiga, panalangin mu kami. Ikayung sablang banal a lalaki ampon babai, panalangin yu kami. Ginu, malunus ka. Ginu, king balayan mu. King sablang marok. Ginu, kabus me ing balayan mu. King sablang kasalanan. Ginu, kabus me ing balayan mu. King bigla at alang kapiyadian a kamatayan. Ginu, kabus me ing balayan mu. Alang-alang king pamikatawan mung tau. Ginu, kabus me ing balayan mu. Alang-alang king kamatayan ampon pamanalakad mu ibat karing mete. Ginu, kabus me ing balayan mu. Alang-alang king panaral ampon pamipakayap mu. Ginu, kabus me ing balayan mu. Alang-alang king kalam mu ing Banal a Espiritu. Ginu, kabus me ing balayan mu. Malunus ka kekaming makasalanan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Panimunan ampon pamingwa me ing banal mung kapulungan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Papanatilian me ing Papa at ding sablang miordinan king tapat a pamanyuyu king kapulungan mu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Panuanan mu la rening pinili mu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Panuanan mu la rening pinili mu at pabanalan mu la. Ginu, pakiramdaman mu kami. Panuanan mu la rening pinili mu, pabanalan mu la, at itagulaling karing banal a tungkulan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Pisan metungan mu la sana ring sablang tau king kasalpantayanan ampon kapayapan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Pagkalubanan mu lang lunus ding sablang daralan kasakitan ampon kagutgutan. Ginu, Pasiknangan mu kami king pamanyuyu keka. Ginu, pakiramdaman mu kami. Jesus, Anak ning Dios a mabie. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ginung Dios, mitmung pakalulu mu lang pakiramdaman ding panalangin mi, at maganaka ming antabayanan king kapamilatan ning kasaupan mu, ing ume mi nang gampanan a patupad ning tungkulan mi. Pabanalan mu la sana king bendisyun mu reting lalaking lalapit keka, uling agpang king pamanyuri mi karela, paniwalan mi ing malyari lang maging karapat-dapat ganap karing banal a kasuyuan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad tamu pu. Ing pamanumpak gamat, ya ing taluktuk ning ritu ning ordinasyun. Uling king penandit a iti, karin da tanggapan ding miordinan ing grasya ning kasuyuan antimong diakono. Datang ka, panigapu mi, O Dios a lubus mayupaya, talapamie karing balang grasya, manutuk king balang orden, at manuldu king tungkulan. Ikang manatiling alang pamagbayu, bagkus papalyarian mu lang mibayu ring sablang bage. King alang angga mung kalingapan, babie mu ing pamangailangan ning balang panaun, kabang sasalesen mu ing sablang lelangan, king kapamilatan ning amanu mu, upaya mu, at kabiasnan mu, Jesucristo a Anak mu, ampong Ginu mi. Pagkalub mu king banal a kapulungan a katawan mu, ing migani ya king dakal mung maligayang kalam, meyangu at mibuklud-buklud king pamialiwa king galame na, at pamisanmetung king makapagmulalang aptas, king kapamilatan ning Banal a Espiritu, ing sukat yang dagul ampong mikalat, ban mitatag ya ing bayung templo, at antimo kanitang minuna, antimong pinili mu la ring anak nang Levi para sumuyu king minunang templo. Ngeni naman, tinatag me ing atlung balitang kasuyuan ning banal dang tungkulan ban sumuyu king lagyu mu. Inya sa king kamumulanan ning banal a kapulungan mu, kapamilatan ning pangaslagan da king sala ning Banal a Espiritu, ding apostol na ning Anak mu, tinuldu lang pitung lalaking pikabaluan king mayap dang pamibie-bie, ban akasaup da king aldo-aldo rang kasuyuan. Kanita mitimawa la ban idikil dang lubus ing sarili ra para king panalangin ampong pamanaral king amanu. King kapamilatan ning panalangin ampong pamanumpak gamat, penibala da kareting lalaking mepili ing kasuyuan na ning pamagsilbi king lamesa. Pagparalum pu mi keka, O Ginu, lingusan mu la sanang mitmung kalam a lub dening kekang talasuyu a sumuyu king banal mung altar. At kekami ngening mapagkumbabang tatagulaling king tungkulan na ning diakono. Panika pu mi keka, O Ginu, itubud me sana karela ing Banal a Espiritu, bang kanita mipasiknangan la kapamilatan ning kalam ning pitu mung susun a grasya, ban atuparan dang mitmung katapatan ing obra na ning pangadiakono. Sumulung la sanang labis-labis karela ring sablang kabanalan a tuturu na ning mayap a balita, ing lugud alang pamagkunwari, ing masabal para karing masakit ampong pakakalulu, ing mapakumbabang pamanibala, ing dalise keyalan malit, at ing pamanuntun king disiplina ning kaladua. King kautusan mu, sunlag la sanang masala di king pamirapat-dapat da, ban kanita, king kapamilatan ning alimbawa ning pamibie-bie ra, akua reng ayagyag ing banal a kapulungan mu, king pamiyampang dang patutu ning malinis a konsensya. Manatili la sanang matatag ampong matibe king pamakiagum da kang Kristo. Ban kapamilatan ning pamakitulad da keti king yatu king Anak mu, a dinatang e para suyuan nune ban sumuyu, mayakit la sanang karapat-dapat makipag-ari karin banua kambe na. A mabibie at pong magaring kambe mu, king kabetungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Ngeni ring bayung diakono, mipasuluran lang istola ampon dalmatika, a waga ning kasuyuan a tinggap da. Metung kang diakono a pinili Ding bayung ordin diakono, tanggapan de ing libru da ring mayap a balita, awagan ing kasuyuan da, antimong talasuyu ning amanu. Reverend Red, tanggapan me ing mayap a balita nang Kristo. Ngening mitulduan na kang maging talapamalita na, salpantayanan mu ing babasan mu, ituru mu ing sasalpantayanan mu, at ilikas mu king pamibie-bie mu ing tuturu na. Reverend John Paul, tanggapan me ing mayap a balita nang Kristo, ngening mitulduan na kang maging talapamalita na, salpantayanan mu ing babasan mu, ituru mu ing sasalpantayanan mu, at ilikas mu king pamibie-bie mu ing tuturu mu. Reverend Joed, tanggapan me ing mayap a balita nang Kristo. Ngening mitulduan na kang maging talapamalita na, salpantayanan mu ing babasan mu, ituru mu ing sasalpantayanan mu, at ilikas mu king pamibie-bie mu ing tuturu na. Ding bayung ordin, tanggapan de ibat king arsobispo ing uma ning kapayapan. Kapayapan keka. At keka antimurin. Kapayapan keka. At keka antimurin. Kapayapan keka. At keka antimurin. Pagalanan ing tau para kekami magawang tinape ning bie. Ipuri ya ing Dios kapilan pa man, uli na ning keyang kayapan. Ipuri ya, ipuri ya, ipuri ya, ipuri ya ing Dios kapilan pa man. Yang pamia iting alak, alak a ibat karing ubas, ipagalanan ing tau para kekami magawang inuman ing kaladua. Ipuri ya ing Dios kapilan pa man, uli na ning keyang kayapan. Ipuri ya, ipuri ya, ipuri ya, ipuri ya ing Dios kapilan pa man. Ipuri ya ing Dios kapilan pa man, uli na ning keyang kayapan. Ipuri ya, ipuri ya, Talakad tamu pu. Ipuri ya ing Dios kapilan pa man. Kaluguran kung kapatad, manalangin kayu, kaniting kekayu at kakung daun, matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning keyang lagyu, king ikasaplala tamu ampon ning mabilug nang banal a kapulungan. O banal ming Ibpa, birian na ning Anak mu ing wasan a labitis ding kayang alagad, ban munye yang alimbawa kekami. Panalangin mi, ing tanggapan mu la sana ring ain ning pamanyuyu mi. Maranun na sanang king kapamilatan na ning pamidaun karing sarili mi bilang spiritual a sakripisyu, mikatmuan kami king espiritu ning kababan lub ampon pamanyuyu king balayan mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing pasalamatan da ka kapilan man ampong nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King kapamilatan ning Banal a Espiritu mu, linanyan me ing bugtung mung Anak, pamuntuk a pari ning bayu ampong alang anggang tipan. Kambe ning kabiasnan ampong lugud, birian mung manatili ya ing metung a kaparian king banal a kapulungan. Pagkalub neng Kristo ing dangalan ning suging pangapari king kapulungan na, a inampun nang anting sariling kaya. Kaluguran na kami antimong kapatad na. Nya ibat king balen nang pari, mamili yang taung dakayanan na king banal a kasuyuan na ning pangapari king kapamilatan ning pamanumpak gamat. Tutulduan na la ban karela yang ibayu king lagyu na iting sakripisyu ning kaligtasan, at iyapag de ban apisulu-suluan ne ning kapulungan mu. Ausan na lang tumaid mitmung lugud king banal a kapulungan mu, ban apasiknangan ne king amanu mu, at apabanalan ne karing sakramentu mu. O Ibpa, Kabang pagkapilitan dang sumulung king pamakiwangis kang Kristo, akua ra la sanang lalung atagulaling ding bie ra para king pamanyuyu keka at para king kaligtasan da ring sablang tau. At parangalan da kang e mu nanu king matatag dang pamipatutu king kasalpantayanan da keka ampo king lugud mu. Uli na nita, makiagum kami karing sablang anghel ampong banal, king masayang dalit ning kapurian keka at ngamingan kakanta. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ing banua, mipnu ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing metung lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalam mung bing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, bang kanita manibat king kayaslag na ning aldo, angga na king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king kaligayan ning lagyu mu. Uli na nita, o Ginung Dios, kaniting aldo mung mitmung tulang pamanenaya, daralan mi la ampon daraun keka, ban magawa lang katawan ampong daya ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misterios. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kunan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu, ampo para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang pamigaganaka kanaku. Pasyag tayu ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni ing kaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua, at lalu na makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie ampong banal a sakripisyu. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan meng midaun king bie na, a pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kami ngan misut keka. Ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya na ning Anak mu, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kami mung katawan, metung mung espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang metung mung alang anggang daun keka. Apapalian na kaming mirakayanan king pamimanan ding banal mu, muna kambe neng Nuan a Maria, kapilman Birhen ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, at ding nuan mung apostol, kambe nang San Fernando, Beato Pedro Zuniga, ampon ding sablang banal. Pauli ning pamamilatan da, manalid kaming mirinang kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing Santa Iglesia mu, a kasalukuyang maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mu i Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, i Apu Seto ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding talasuyu mu a miordinan ngening aldo, antimong diakono ning Santa Iglesia mu, ampon ning mabilug a balayan a gewa mung sariling keka. Mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu la mangatipunan ding sablang anak mu, nukarin la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, ampon ding sablang keka mematula ampon memun na keti king yatu. Malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian ampon parangalan da ka, o Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Kimit mung lugud at kapasalamatan, baus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan na ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampong pagsadyan mi ing maligayang panyatang nang pasibayu ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, ampo ning ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun pagkalaman meng kapayapan ampong pamisan metung, agpang na mu rin king kaburian mu. Ikang mabibie ampong magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kapatad, iyampang taya king metung at metung ing tanda ning pamakisut ampon kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagyas me ing amanu mu at kumayap na ku. Talakad tamu pu. Manalangin tamu pu. Pagkalub mu, O Ginu, karing talasuyu mu, a sinese mu king pamanganibat banua, uli ning ligaya mu ampo ing kasaplalan la ring sasalpantaya, mayangkit la sanang antimong tapat a talasuyu ning mayap a balita mu, ding sakramento, ampo ning lugud mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Ing Chancellor ning Arkidiosesis, Reverendo Padre Danny Q. Nakpil, basa na la ngeni ring nombramiento ding bayung ordin diakono. The Roman Catholic Archbishop, Archdiocese of San Fernando, City of San Fernando, Pampanga, Philippines. Pastoral appointments. To our dear son and beloved brother in Christ, Reverend Red Hikban Haldo, believing in your promise that you will love and serve the people of God in this ecclesiastical jurisdiction. We are by this instrument assigning your reverence as resident deacon at the Santa Ana Parish, San Joaquin Poblacion, Santa Ana, Pampanga, from 24 November 2023 until 24 January 2024. Then, at the Immaculate Conception Parish, Balibago, Angeles City, from 1 February 2024 until 31 March 2024. And at the Metropolitan Cathedral of San Fernando, Santo Rosario, Poblacion, City of San Fernando, Pampanga, from 8 April 2024 until 7 June 2024. You shall have your residence at the presbytery of the respective parish or cathedral on the given period, together with the parish priest or cathedral rector. Moreover, we trust that those matters entrusted to your care by the parish priest or cathedral rector, and all the other affairs or concerns subject to your ministry, will be executed with pastoral charity, zeal, accountability, prudence, and integrity. Your appointment stands effective on the 24th day of November 2023 and remains valid until unless and otherwise provided for by the competent ecclesiastical authority. May pastoral charity conform you to the heart and mind of Jesus, the Good Shepherd. Given this 16th day of November, in the year of our Lord 2023, at the Mother of Good Counsel Seminary, Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. Signed, Most Reverend Florentino G. Lavarias, D.D., Archbishop of San Fernando, Pampanga. Signed, Reverend Father Danny Q. Nakpil, Chancellor. To our dear son and beloved brother in Christ, Reverend John Paul Cristobal Morales, believing in your promise that you will love and serve the people of God in this ecclesiastical jurisdiction, we are by this instrument assigning your reverence as resident deacon at the Immaculate Conception Parish, Balibago, Angeles City, from 24 November 2023 until 24 January 2024. Then, at the Metropolitan Cathedral of San Fernando, Santo Rosario, Poblacion, City of San Fernando, Pampanga, from 1 February 2024 until 31 March 2024. And at the Santa Ana Parish, San Joaquin, Poblacion, Santa Ana, Pampanga, from 8 April 2024 until 7 June 2024. You shall have your residence at the presbytery of the respective parish or cathedral on the given period, together with the parish priest or cathedral rector. Moreover, we trust that those matters entrusted to your care by the parish priest or cathedral rector, and all the other affairs or concerns subject to your ministry, will be executed with pastoral charity, zeal, accountability, prudence, and integrity. Your appointment stands effective on the 24th day of November 2023 and remains valid until, unless, and otherwise provided for by the competent ecclesiastical authority. May pastoral charity conform you to the heart and mind of Jesus, the Good Shepherd. Given this 16th day of November, in the year of our Lord 2023, at the Mother of Good Counsel Seminary, Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. Signed, Most Reverend Florentino G. Lavarias, D.D., Archbishop of San Fernando, Pampanga. Signed, Reverend Father Danny Q. Nakpil, Chancellor. To our dear son and beloved brother in Christ, Reverend Joed Lacsina Mutuc, believing in your promise that you will love and serve the people of God in this ecclesiastical jurisdiction, we are by this instrument assigning your reverence as resident deacon at the Metropolitan Cathedral of San Fernando, Santo Rosario, Poblacion, City of San Fernando, Pampanga, from 24 November 2023 until 24 January 2024. Then, at the Santa Ana Parish, San Joaquin, Poblacion, Santa Ana, Pampanga, from 1 February 2024 until 31 March 2024. And at the Immaculate Conception Parish, Balibago, Angeles City, from 8 April 2024 until 7 June 2024. You shall have your residence at the presbytery of the respective parish or cathedral on the given period, together with the parish priest or cathedral rector. Moreover, we trust that those matters entrusted to your care by the parish priest or cathedral rector and all the other affairs or concerns subject to your ministry will be executed with pastoral charity, zeal, accountability, prudence, and integrity. Your appointment stands effective on the 24th day of November 2023 and remains valid until, unless and otherwise provided for by the competent ecclesiastical authority. May pastoral charity conform you to the heart and mind of Jesus, the Good Shepherd. Given this 16th day of November, in the year of our Lord 2023, at the Mother of Good Counsel Seminary, Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. Signed, Most Reverend Florentino G. Lavarias, D.D., Archbishop of San Fernando, Pampanga. Signed, Reverend Father Danny Q. Nakpil, Chancellor. Pakiramdaman taya ngeni ing amanu ning kapasalamatan nang Reverendo John Paul Cristobal Morales. Magrasyang abak pu kekatamu ngan. Paburen yu pung magkwentu ku pung ditak. Inyang ma-interview kami seminaryo, kayari ming mipasar keng written exam. Metung kareng kutang da reng pari a mag-interview kekami, apin ing, "Bakit bisa kang lungub seminaryo? Bakit atyu ka keni? Why are you here?" Kanita, e ku akalingwan, tiru da ku deng seminarista kayantabe mi inyang interview a ita. Sabi da, istung kitang da kekayu, obat bisa kayung lungub seminaryo, ing sabian yu, "I want to serve God and His people." Bisa ku pung sumuyu king Apung Ginu at king Santa Iglesia. Kanita, e man malino kanaku ita. "I want to serve God and His people." Sinabi ke mu bang kanita mipasar ku. Sabian ke mu bang kanita makalub na ku seminaryo. Dapot kabang lalambat ing pamanatili ku seminaryo, magbayu ya pala kabaldugan ing pekibat kung ita. Megbayu ne pala kabaldugan ita. Ditak-ditak, itang pekibat ku, e ya mu meging entry point ku keng seminaryo. Nune, meging ya mu ring exit point ku. Uling iti ya ing midala kaku keng tutuking dake ning kakung laus lub pamanangu king kasuyuan king Apung Ginu. At iti maging bie ke. Obat atyu ku keti? Itamu pu, oneng kai mekad kukutang ta kareng sarili tamu. Nanu kaya ing parasan ning bie ku? Bakit kaya kinabie ku keng yatu? Bakit kaya beit da ku ding pengari ku? Ngeni pung aldo, midinan kamalinawan ing pangaatyu ku keti yatu. Lalu na ing pangaatyu ku kaniting aldo. Midinan mekad pamipatilip ing pangabait ku anting tau. Ing pangaatyu ku keti yatu. At iti metung bunga ning lugud da ring pengari ku. Ing lugud da king balang metung. Bunga na ku ning mabie at mapaling lugud. Kilub ning 9 a bulan, sinese, dininan sustansya at iningat, angga na king pangabait ku, sinese at hinubug. Manibat kanita, angga na ngeni. Atsu la ring pengari ku, ban mamie mu naman mayap a alimbawa kaku at kareng kapatad ku. Keti pu king seminaryo, sa mabanua megaral, miyubug, at megkapilit makiwangis kang Kristo, kilub da reting panaun. Mengari ya naman pung sepupunan ding pengari ku ing seminaryo. At ngening aldo, beit na kami ning seminaryo. Beit na kami ning Apung Ginu, king bie kasuyuan para king Santa Iglesia, anak a migsadya ban sumuyu, miyubug ban mamie king sarili mi king kasuyuan karing taung pakakalulu, ding mililele, at detang lubus nang kaluguran ning Apung Ginu. Ngeni mu ring aldo, mas melalam ing panintindi ku, mas melalam king sarili ku ing kabaldugan ning pangatsu ku keti king yatu. Nung e yu pu akutang, aldo na pu ning kebaitan ku ngeni. Nung bilangan yu pu pabalik, kapilan ku mebuu keng sepupunan da reng pengari ku, mekad mipatiman ko pung bagya. Ne? Ikayu na pung balang mamilang nung kapilan ku pu mebuu. Para kanaku, iti metung yang pawaga king kanakung pangaatsu, king ing bie ku, bie yang pamanyuyu, bie pamamie sarili, bie e ya kabud kanaku, nune bie makasadyang pane mamintu king kaburian ning Apung Ginu. Iti mekad metung yang paganaka kekaming miordinan diakono, ing bie mi, bie yang makaparikil king bie pamagserbisyu. Bie yang mumuna ing aliwa bayu ing sarili. At bukud kanita, e ya mu pu kekami paganaka iti, nune kekatamu ngan atsu keti. Paganaka ya, ing bie tamu atin ya naman malalam kabaldugan. At mekad metung kareti, ing pamanyuyu, e mu king Apung Ginu, nune kareng kaparatang tau. King maragul a lugud ning Apung Ginu king Santa Iglesia, beit na kami king bie kasuyuan. Pepaburen nang mibait kami, ban makiagum kami kang Kristo, kapamilatan ning pamakatulad mi keti king yatu king Anak na, a dinatang e para suyuan nune ban sumuyu. Mayakit sana kekami ing meging karapat-dapat kami namang maging numabang king pengaku na manibat pa inyang minuna. Bakit pu atsu kayu keni? Maniwala ku, e kayu mu pu dintang bang kanita pakiabayan kami kaniting kekaming pamipasyag king kekaming pamagtagulaling king sarili mi king bie kasuyuan. Atsu kayu, uling pung maniwala kayu. Maniwala kayu. Maniwala kayu, e pu kekami. Maniwala kayu king Apung Ginu. Ing Apung Ginu, tutu ya, mapamakalulu ya, at malugud ya. Atsu kayu keni, e mu uling mekumbira kayu. Nune, papasyag yu naman ing kekayung kasalpantayanan king Dios, ing kasalpantayanan yu king Santa Iglesia. Papasyag yu naman ing bisa kayu naman sumuyu king Apung Ginu. Dakal pung salamat kekayu ngan. Dakal pung salamat king kekayung kasalpantayanan. Dakal pung salamat king pamaniwala yu king Dios a malugud, king Dios a lubus king ganaka. At kapamilatan na pu kasi ning kekayung kasalpantayanan king mabie a Dios, ikami, miyambunan kami king kekayung pamaniwala. Dakal pung salamat kareng pamilya mi, a ibat pa kanita angga na ngeni, e tinuknang king pamabie dang sarili, bang kanita miyubug kaming masalese. E tinuknang pamamie king karelang sarili, bang kanita miyubug kami king alimbawa at wangis nang Kristo. Kareng pung kekaming formators keni king seminaryo, a minubug kekami, keti king sepupunan ning seminaryo, Dakal pung dakal a salamat, Among. Kareng pung benefactors mi, a e sasawa king pamanyaup kekami. Balu ku pu maragul ing kasalpantayanan yu king Apung Ginu. Agyang ding mapilan kekami, anggang ngeni e mi la pabitasang ikit. E la patugut king pamamie mu naman king nanu ing atin la, ban misopan kami king kekaming pamagaral. At kekayu ngan pu, dakal pung dakal salamat. King aldo iti, ikit yu makananu kaming mibayip king bie kasuyuan. At iti, e ya mu pu mayayari kaniting selebrasyun. Kalupa na pu ning bingut a kababait pamu, ikami man, mangailangan kami king kekayung pamanyese, pamaningat at pamanubug. E ya mu pu kaniting selebrasyun mayayari ing kekaming pamagkapilit, pamakiwangis kang Kristo. Nune angga king katataulian nang inawa ning bie mi. Inya pin kailangan da kayu pa mu rin pu. Pane yu kami pung iyabe kareng kekayung panalangin. Karen pung kekaming, kekayu pu, Among. Antimo pung bunsu yu. Makisabi kami pung mayap, antabayanan yu kami pu. Kekayu ngan pu, dakal a dakal salamat. E pu maging makabaldugan iting selebrasyun nung ala kayu. At ngeni pu, antimong tanda ning kekatamu pung pamangilala, antimong tanda ning pamangilala tamu king metung a pialimbawanan king bie tamu, a tutung malapit karing pusu tamu, ing migdala, mibait, at peragul king kekatang Ginu. Agkatan da kayu pu ngeni ing munye tamu naman kapasalamatan king kekatang Indung Birhen Maria. King keyang pamanusuk kekami, miras kami king kabilian mi ngeni. At kalupa ning iya manibat king minuna anggana king katataulian, e ne likuan ing anak na, makanyan mu naman ing usuk a anyawaran mi kaya. Nya pin pu ngeni, pasalamatan taya pu ing Indung Birhen Maria kapamilatan ning metung a kanta. Talakad tamu pu. O Indung Birhen, mamung santungan ku, damdam ka sana king aklis ku. Ing sablang kanakung pamikapunu, O Indu, sabian mu ing daptan ku. Lupa mu kang Jesus makaili, lalam ning mantu mung tahimik. Takde mu kang Jesus makakaul, O Indu, mantabe ka kaku. Lupa mu kang Jesus makaili, lalam ning mantu mung tahimik. Takde mu kang Jesus makakaul, O Indu, sabian mu ing daptan ku. Lukluk tamu pu. Pakiramdaman taya pu ngeni ing lubus kagalang-galang Paciano B. Aniceto, D.D., Arsobispo Emerito ning Arkidiosesis ning San Fernando. Pakamarang kapatad Arsobispo, Most Reverend Florentino Labarrias, Ing rektor ning kekatang seminaryo, Reverend Father Victor Nicomedes Nicdao, at ding kekatang seminary fathers. Palakpakan tala ring kekatang seminary fathers. Ding kekatang parish priest karing mialiwang parokya, pengari, atyu keti, dening atlung bayu tamung talasuyu, ne? Reverend Red, Joed, John Paul, pakamalung kapatad king Ginu. Ing diakono ausan tayang one who serves, talasuyu. Ating mumunan diling kautusan a mepakli, mumunan diling kautusan a e tiparan ding angeles, yapin ing disobedience. E ya memintu i Lucifer, meging Satanas ya. At i Michael ngana, "Serviam, I will serve." Nya iko pung atlung kapatad mi, your life, ana pin sinabi na ning John Paul, is a continuing formation, reformation, a continuing journey of serving, not to be served, but to serve. Yan ing number one mu namang paglarin king disobedience. Love one another as I have loved you. And God's love is self-effusive. It is not a closed reality. It is an opening to transcendence, reaching out to the poorest of the poor. And that is diakono. Reng keka sanang, I have nothing against our rich benefactors, our rich people. Sana mayayakit sing pari pane kareng pakakalulu. Ana pin Saint Paul, o i Saint Peter ata na, "Live lowly with those who are lowly." E naman ing, e da la mu liban reng makwalta, deng pengari tamu keni, aliwa kekayu makwalta la. Pero ing diwa ning talasuyu, yapin ing paintunan mu itang e ka mas matas, superior karela, layan mu retang lalung mababa, malati, matbud, milelele, mipipinpin, alang akarapat. Kanita akit da ing makanyan ya dapat ing pyramid ning structure ning Santa Iglesia. Santa Iglesia ing structure, kaya pu pyramid ya. Keta babo, ing Apung Ginu, kaya mu ini, it's a human anecdote ne. Kaybat ning taluktuk ding pyramid, deng makwalta, biasa, at dakal a pibandian. Ketang lalam, they're the poorest of the poor. So, anting pastul, panikwanan tamu keta tang base, ne? And that is the comunidade de base, the community of the poor, option for the poor. So, mepilit ku namang tinggap ku ing mapilan a la amanu, Archbishop, uling katubale ku pu reng seminarista, katubale ku la, ya, salamat keng kekang pastoral charity in ordaining our brother priest. Salamat pu. Talakad tamu pu. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing Dios a minaus kekayu, ban sumuyu karing aliwa at king banal a kapulungan na, pagaluban na kayu sanang maragul a sigasig para karing sabla, lalung-lalu na karing magkakasakit ampong pakakalulu. Amen. Ing Dios a migkatiwala kekayu king pamanaral king mayap a balita nang Kristo, saupan na kayu sana kabang mabibie kayu agpang king amanu na, ba kayung maging tune ampong masigasig nang talapatutu. Amen. Ing Dios a mituldu kekayu, ban maging talaingat ding misteryu na, saupan na kayu sana ban miyubug kayu kang Jesucristong Anak na, at gawan na kayung kasangkapan ning pamisanmetung ampong kapayapan king mabilug a yatu. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, Ibpa, ampong Anak, ampong Espiritu Santo. Amen. Ume na kayu king kapayapan, ban luguran ampon suyuan ye ing Ginu. Salamat king Dios.